Uzobhala kahle umhlabelelo. Uyema nathi. Akawucishe umlilo. Kodwa ungena nathi emlilweni. I do not know what you're going through. But there's one thing I can assure you. UJehova uyama nomuntu. Ungashiywa ngumuntu wonke, it's fine. But if God is there, if uThixo lapho, because kuyakwenzeka uba abantu babekho uThixo angabikho. Uyikhangele xa bepresent bonke abantu, ingaba uThixo ukhona na? Bazalwane, sesifuna ubukhona bakhe. We want to dwell and swim in his presence. Asifuni bukhona babantu kodwa sifuna bukhona bukaThixo. Ebukhoneni bukaThixo. Ezingalungiyo. Hayi, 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 hayi. Ebukhoneni bukaThixo. Ezingenasolution. Check your surroundings. Ungaxakwa ngabantu kanti uJehova ngekho apho. Azilungi ngoba khona kwabantu, kodwa zilunga uma umnikazi ephakathi kwethu. Njengobonayo unasekhona umdala wezinsuku. Sifuna yena. Sifuna yena. Nasiphi isimo? Akukhathalelanga noma sibotshwe sikhathi.